Disama Central Reserve Forest Wildlife Sanctuary arlo aron ri pen sangti kepho keparuhu mahir kangtang parpik ajok apirthe pen amat longle paruhu. Karbi Anglong Autonomous Council kachari kachalom aron ke parlit phaklo ma? Karbi Anglong ahavar adang pi pen amatsi lapu-an setle imek renglo ra thengno imek angden along amat sangti arlong thengpi koila lapen lahai Mine and Minerals Resources Karbi Anglong Autonomous Council amidu mate Council a-revenue lapu-an aron ri pen keklem mate kachonghu chonghi atum lapu-ansi aphai nangkebatlo. Pirthe ta nangparubomlo, nampi namdur thengpi thengphrang anta amam patep anglo, longle aduk pajangplungsi panghunmonlo. Bonta labangso aron ri pen lapu-an kanghu kanghi aphai nangbatpiklo pu chinilo aphi ta KAAC kachari kethe keding kachikrong CEM EM lapen jasemet nampi namdur ingnam raikomji arpu kedo Forest Department anghoi kachirai krim Principal Chief Conservator of Forest mate thihek pen PCCF, DFO, ACF, Ranger atum khangdundesi langdun prongpo ma? Lasi lahai aron ri asai keklem kepangton serakji aphan KAAC kachari kethe keding CEM EM, MAC, MP, MLA lapen jasemet Forest Department saikhi saiphu atum methang methang asai cheklem ra kelang charidun pangchingdun asonte mesenji. Atheke jongsi Forest Resources, Mine and Mineral, sangti arlong koila lapen thengpi thengphrang lapen nampi namdur lahai raikom thekthe pulote global warming aphan ta kaphere meme angri dokokji. Lasi Wildlife Sanctuary arlo aron ri pen sangti kepho abirta longsi pherangke atum adim aklong an humri dam lapen haladak adim along inut banghini abangphu angko pen kaningje ateng ke netum ke Central Forest Range Office pen permit ke-en do lapen royalty ta pibom pusi chethandunti. Bonta Disama Central Reserve Forest keparlo ahavar angkang anke Wildlife Sanctuary mate marat longri pusi government pen kehok pontanglo. Tangte konat koson aron pen Central Forest Range atum Wildlife Sanctuary mate marat longri ahavar angkang arlo forest production ahormu kedo-an royalty permit kipi-un ajakong kedokoklo. Lapen forest aron ateng pen pulote forest production ahormu anke arni kangsam porphai pho aphi lote tovarpi padam longle. Bonta nonke porphai pho puke aphi alamlo ajo apor porphai nerkep, porphai sirkep, porphai kep lapen porphai kre-isi hini ajo jero phirlo apor aphi ta sangti karthang dumper truck pachejeng tut pulote forest aron kapinchong kopilo ale. Lapen mafia don atum media atum aphan kether kehap alamthe, nangtum media atum ke news pi marat anchotji kopilo nangkebi thekpo lapuson don mafia atum kaningje alamthe ta angkrak pen mate isi sources pen birta longpo. Bonta labangso aron ri pen lapu-an kanghu kanghi aphai nangbatpiklo pu chinilo aphi ta KAAC kachari kethe keding kachikrong CEM EM lapen jasemet nampi namdur ingnam raikomji arpu kedo Forest Department anghoi kachirai krim Principal Chief Conservator of Forest, Divisional Forest Officer, Assistant Conservator of Forest, Ranger atum khangdundesi langdun prongpo ma? Lasi lahai aron Chiklo jonthom bak dolo ho. Jonthom. Chiklo jonthom mane chiklo jonni ingthang thingdim dolo. Ihum pen phokep lo di. Ihum pen phokep. Kekom nai ta hum koi kedam lo di. Oh, ani pen mesen te hum koi, hum koi ra pho nanda. Oh, di. Ala tax si chuen sar atum. Tax mane kopilo dak kevan ke ha? La sangti gari si van. Sangti gari. Ihum along ko-an lo nangli ke-en ke? Ihum along phokep. Phokep. Lasi don throksi lo, lasi pharo thom ra phokep netum la gate along ke-en ke. Arnisi along ko-an truck damdam lo? Ani pen ke chu alom la mesen sen ahut abang ke hum koi hum thomkep lason ananda. Oh. Kopi apotsi nanglitum la gari along tax ke-en non lo? Mane la neli longle kekoi pon apotsi la kechu-en non lo. Nangli longle patta do ma? Patta ave. Patta ave. Lake wildlife area pusi nung karjulong. Ko-an ahok? Ko-an ahok ne laba? Athe lapu ke la Disama kengkeng iklo mati ho, la bang pu iklo. Apuan bang ho pu iklo mati. Si pu bang ta ahok netum ta patta kave he. Sa longle bang la non ason netum chu dokhor alongle. Chu dokhor mane chutuki dun. Ya, chutuki dunbo. Lasi mala nangpakoi pilo sa chu-en nik detlo. Bang ko-an do ha nanglitum? Don throksi. Don throksi. Komat ma hem lo? Mane hala neli mu atum ta do, hadak la Tiniali along dukan kedo. Amen, amen Kangbura Kro. Okay. Anke halaso along atum amen ke neli an chini-o-e jo, halaso Hanse sangho to mukha. Nangli abang ke? Neli abang ke Lumbu Kro. Lumbu Kro dei. Nangli. So. Neli khon in charge, neli in charge kali. Komat in charge ke? Charge na, pini hem kesung adam je. Komat amen ke? Setame nangliphan si in charge nangpeklo bo. Kali in charge kali hem lege ne. Duty hisap si bang charge. To choklo, duty in charge kali choklo dei. Acha, hala sangti, hala dak wildlife pen kevang ret la nanglitum koson jalo lo bang ke? Kachethik koson jani? Nelitum chethik thang la dak ke. Thema angsong pen koson chingki la nelitum chingki. Angsong pen chingkivek ma la? Chinidunde la he, angsong pen authority do si bang vang klem la he lahai ke. Itum lahai chinidunde. Thema itum duty do nangkon dolo la-an chalo. Komat lo nangtum aphan dak duty do tu puna ta? Range lo dak ke. Ha? Range lo. Kona range lo? Central Range. Central Range. Central Range. Hala Babul Rongpi lo bo. Ranger ke? Dak lo he, hatum apaisi nelitum vang he dak ke. Ningthang jongjong tong dak ke vang kali, kali, kali. Acha, nangtum ihum along konat endunlo dak ke? Itum kene kagos. Kagos do pute, bhabe si vang chalo. Ave pute? Ave pute, kene de, mathe mathe direct office call po, challan pachethan de titi. Kali nanglitum, dak nelitum spot ke visit dam ahut, hala nangchethan non ateng pulote, kagos ave pulote pharo pho pho si nang. Kali anuttin si athema lagi koyek mathe na, lahai koyek mathe si. La bang nanglitum aphan nangkekoi ta? Kekoi ta lahai ke. Choi si la-an set atum sangti kiphur atum ingreng klung aphi ta forest nangtum angno, pi pusi nangtum ladak illegal pu chini pame, wala ke wala nelitum chinine, athema angsong pen ko picnic keklem ko puson ne ba nelitum chini lahai ke. Dei, he nelitum rat chinine. Nanglitum angsong chingki nam angsong pen kene khobor mano. An chalo. Ta nangliphan atoi vek ke komat ha? Nelitum lake angsong pen range pen je duty dotha do, kene pulo akam. Ako dotha kali itum akam, duty binang lo mati di. Nanglitum dak hopta mane chiklo ko jon ko lo dotang dak? Avelang, ini hopta isi ta pleng kai pulo so hita 1 week pak dopo he. Ada ko-an apor pen, ko-an ansi apor ansi kedo lo nangtum dak? Nelitum ini ko office time mati di dak kene ne he di ma ko pu sabi, kene hala chitoma dong sabar he, dak sitam di. Ada 9 baji kan. Acha, nanglitum dak hopta. Ani angsong ko-an lo? Ani angsong itum ke ketiaba 8 baji, 9 baji angsong. Nangtum kedo dak hopta sose lo pulo.